Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej cov uas nyiam txoj kev tham li kuv tham no, muaj ntau lub ntsiab lus kuv tham tau zoo ces peb kuj kawm ua ke. Ho muaj ntau yam kuv tham nyob rau tej dab neeg no, txawm yog tham tau mus zoo li cas los peb mloog ua ke lom zem xwb nawb. Mas zaj no kuv muab coj rov qab los tham txuas ntawm Ntxoov Yias lub neej thaum nws tseem ua neej nyob. Tiag tiag mas nws lub neej txoj sia kuj los mus tag rau thaum xyoo 1975, thaum lub teb chaws tawg ntawd lawm. Tiam sis kuj tshuav ntau yam nyob rau thaum nws tseem ua neej nyob tshuav tej ntu uas ho tsis tau muab coj rov qab los tham. Yog li no hnub no kuv muab coj rov qab los tham txuas ntxiv thaum nws tseem ua neej nyob na. Thaum lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom sawv cov dab tswv xya. Dab tswv xya no mas twb yog tswv xya yog tus los mus tos lawv ua ntej los mus pab tswv xya, tab sis mas lawv pab tsis tau tswv xya li, ces tswv xya thiaj li kom lawv rov qab los mus tos neeg ntxiv. Yog los ntawm tswv xya los ces thiaj li muab lawv hu ua cov dab tswv xya no. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv txawm hnov txog Ntxoov Yias lub koob lub npe, lawv los mus ua dab ntub npau suav los mus thov Ntxoov Yias kom los mus pab lawv, tab sis Ntxoov Yias tsis kam mus pab lawv. Yog li no lawv thiaj li chim, lawv thiaj li txhob txwm los mus tos kom tau Ntxoov Yias tus tub, es kom Ntxoov Yias mob mob siab seb Ntxoov Yias puas kam mus pab lawv. Los lawv yeej tos tsis tau Ntxoov Yias tus tub thiab. Yog li no lawv thiaj li ho rov qab khwv dua lub tswv yim tshiab, los mus tos kiag kom tau Ntxoov Yias tus poj niam, es kom Ntxoov Yias haj yam mob siab, seb Ntxoov Yias puas tuaj yeem yuav mus pab lawv tawm tsam tus tsov nplooj suab. Ces muaj ib hnub Ntxoov Yias nkawd txawm mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nkawd yuav los mus tsev ces Ntxoov Yias txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, koj mus xawb tej nyuag ntsis taub no qho me ntsis, kuv mus nram qab deg nrad kuv mus nkaug seb puas tau ob peb tug ntses wb coj mus ua hmo tom tsev os. Ces Ntxoov Yias txawm mus rau nram qab deg, ho nws tus poj niam txawm xawb xawb tej nyuag ntsis taub ib ncig ntawm thaj teb ntawd ces Ntxoov Yias mus ntshe li 20 nas this, los txog ntua pem lub tsev teb no saib ua cas tus poj niam lub cev zooj nyoos saum lub txaj tsev teb ntawd. Ub, tsis tau lauj, yeej yog dab tswv xya los muab coj lawm xwb xwb ntag. Saib kiag ib ncig ntawd ua cas pom ib co neev taw me me li cov neev taw me nyuam yaus, yeej yog poj ntxoog los hloov lawm xwb ntag. Saib kiag ua cas pom txoj lw neev taw cuag tsi no rau puag tom ntug teb, caum qab ceev ceev mus txog ntua puag nram lub nyuag hav. Ua cas ob niag poj ntxoog es ib leeg tuav rawv ib reg nplooj es nplawm nplawm li nplawm nplawm yoov. Ntxoov Yias npau taws, Ntxoov Yias qw tawg ntho pem no los mus mas tsis paub tias hav zoov mas ua zog koog xwb, heev tsis heev ob tug poj ntxoog ntawd mas pom dheev mas ceeb loj tsis loj ho khiav mas nrov vij voog rau puag nram tej xyov nyias khiav rau nyias qhov twg li. Ces saib kiag ntawm tsob qab nroj ntawd, ub, ua cas Ntxoov Yias tus poj niam cia li los zaum tib tug ruam ruam rau ntawd lawm xwb lauj. Saib zoj tsis tau lauj, riam los tsis ua zog, hais lus los tsis teb li lawm ntag. Zoo nkaus li qhov muag los yeej tsis ntsais li lawm thiab ces ua khawv koob tsuaj tsuaj tag nrho tshuab kiag ib pas ntawm nws lub qhov ntswg, tshuab kiag ib pas rau ntawm nws sab pob ntseg, ib pas sab tod ib pas sab tom no, rub rhe nws tus poj niam sab tes sawv tsees ncho kiag. Ces nws tus poj niam rov qab tsim dheev, Ua cas koj txiv, cas wb ho nyob ntawm no? Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Koj niam, twb yog koj tsis nco qab lawm, poj ntxoog coj koj los nyob ntawm no, wb kav tsij mus tsev. Ces Ntxoov Yias coj kiag Ntxoov Yias tus poj niam rov qab los txog ntua tsev ntag hmo ntawd xwb. Cov dab tswv xya ntawd rov qab los ua npau suav kiag rau Ntxoov Yias tias, Ub, txiv hlob, koj muaj peev xwm kawg nkaus. Peb xav thov koj lub dag lub zog los mus pab peb tawm tsam kom yeej tus tsov nplooj suab nyob rau ntawm lub tiaj ntoo qaub no. Thov koj los pab peb tiag tiag los pob. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej yeej tos neeg rau ub rau no coob kawg nkaus li lawm, yog ua li cas ho pab tsis tau nej? Kuv qhia rau nej hais tias nej tos neeg yuam kev lawm. Nej tsis ua tib zoo thov lawv lub dag lub zog, nej tsis ua tib zoo coj lawv tus neeg nrog nej mus thiaj li pab tau nej. Nej muab lawv tus ntsuj, nej qais lawv tus ntsuj mus lawm, tshuav lawv lub cev ntaj ntsug nyob tom qab no, lawv rov qab los tsis tau lawm. Lawv tshuav tej poj niam me nyuam tej txwj tej nkawm nyob tom qab, niaj hnub quaj niaj hnub nco niaj hnub nrhiav. Lawv mus lawm los lawv yeej tsis zoo siab, lawv mus tus ntsuj tus plig xwb lawv yuav cas pab tau nej. Nej los ua tib zoo thov lawv lub dag lub zog, nej coj lawv tus neeg kheej mus, lawv muaj dag muaj zog muaj roj muaj ntsha lawv thiaj li pab tau nej me. Nej ua dhau cai dhau hwv lawm, nej ua tsis yog lawm, yuav muaj kev npam rau nej tsis ntev tom ntej no na. Ces cov dab tswv xya ntawd thiaj li nug Ntxoov Yias hais tias, Yog li no peb yuav ua li cas? Ntxoov Yias thiaj li qhia ntxiv rau lawv hais tias, Nej coj neeg yuam kev lawm, nej muab lawv tus ntsuj qais nrog nej mus, lawv tus ntsuj xwb ua tsis tau dab tsi. Lawv tej txuj ci khawv koob hwj huaj, lub dag lub zog lub peev xwm nyob tag rau ntawm lawv lub nrog cev lawm. Nej muab lawv lub nrog cev ua tsis zoo lawm, lawv rov qab los mus tsis tau. Yog li no nej coj lawv tus ntsuj plig mus xwb ua tsis tau dab tsi. Nej tib co ruam ruam ib yam nkaus xwb, nej saib nej tus kheej xwb ces nej yeej paub lawm. Thaum nej nyob nej muaj peev xwm npaum li cas, nej ua tau dab tsi, thaum nej ho mus ua dab ua tsov li no lawm nej ho ua tau dab tsi? Ces cov dab tsov ntawd koj saib kuv kuv saib koj, ces lawv tias, Ub, yog lawm, yog li txiv hlob Ntxoov Yias hais lawm. Thaum peb nyob peb kuj muaj peev xwm ua tau ub tau no, muaj dag muaj zog. Ua cas thaum peb los ua dab ua tsov no peb cia li ruam ruam, peb tsis paub ua dab tsi li. Qhov peb paub ces tsuas yog niaj hnub mus tos neeg li no xwb. Yog li no peb mam li mus hais rau yawg hlob Tswv Xya saib nws yuav hais li cas. Ces twb nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no, nyob rau hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu ua Maiv Tswb Ziag. Thaum ntawd Maiv Tswb Ziag muaj li 11 rau 12 xyoos, tab tom yuav tiav me nyuam hluas nkauj, twb pab pab tau niam tau txiv lawm. Ces muaj ib tag kis sawv ntxov nws niam txawm hais rau nws kom nws mus de zaub npua tom teb coj los pub npua. Ces thaum ntawd Maiv Tswb Ziag txawm ev lub nyuag kawm mus rau puag tom teb lawm, mus dhau plaws ntug zos tsis deb tod. Ces ua cas saib kiag tom hauv ntej txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais tshwm plaws pem qaum kev, ib tug tshwm plaws nram qab ke los, luaj nkaus ib yam li nws thiab. Ces los txog ntua ntawm Maiv Tswb Ziag ces thiaj li tias, Ab Maiv Tswb Ziag, koj tuaj lawm ces wb thov koj lub dag lub zog es koj nrog wb mus saib seb koj puas yuav pab tau wb yawg. Xyov ua cas tau ib ntus no es wb yawg noj tsis tau ib lub mov li, niaj hnub quaj niaj hnub ntsaj xwb os. Ces Maiv Tswb Ziag txawm xav zoj, Ab, es kuv niag zoo li no xwb es kuv yuav cas paub pab neb yawg na? Ob niag me nyuam ntxhais ntawd thiaj li tias, Wb paub tias koj yeej txawj pab kawg mas koj yeej paub kawg, wb coj koj mus seb koj ho yuav pab tau li cas. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd nkawd txawm ib leeg tuav ib sab tes ces coj Maiv Tswb Ziag mus lawm lauj. Ces mus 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 rau puag pem hav zoov lauj, ces mus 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 txog rau ib lub nyuag hav zoov muaj ib tsob ntoo loj loj, ces ob niag me nyuam ntxhais ntawd ib leeg tuav nws ib sab tes coj mus. Saib no rau pem ua cas pom ib tug yawg laus laus tuav rawv ib lub yeeb thooj haus luam yeeb puj pauv pem. Ces mus ze zog mus saib ua cas ub ho tsis yog tuav lub yeeb thooj, ho txheem ib yav niag ntoo ntawm pob tsaig no. Ces saib ua cas ib xib xub ntsia ntsees ntawm sab pob tsaig no tshab plaws sab tod ces ub nyob tib tug ntsaj lawg xwb. Ces tus yawg laus laus thiaj li tias, Ub, me ntxhais, koj tuaj lawm ces koj pab saib seb koj puas yuav paub kho kuv lauj. Tau ib ntus no ces kuv noj tsis tau ib lub mov li, mus tsis tau qhov twg li. Ces Maiv Tswb Ziag saib saib ub, ua cas ho lam mag ib xib xub ntsia ntsees ntawm sab pob tsaig no tshab plaws sab tod ne, yog ua li cas tiag? Mas qhov teeb meem no ces txawm yog cov nyuag tsov uas los mus tos tos neeg, ces thaum lawv tshaib plab ces lawv pheej mus tom Hmoob tej nyuj tej twm tej qaib tej npua, ces Hmoob ho caws phom lauj, Hmoob ho caum tua lauj, ces Hmoob thiaj li tua raug tus tsov no no na. Ces cov tsov uas lawv khiav tag ces lawv yeej tsis pab li na, tshuav tib tug no ces noj tsis tau mus tsis tau ces nyob tib pob ces lawv yeej tsis los pab li os, lawv mus lawv lawm tag ces thiaj li muaj cov niag poj ntxoog zov. Cov poj ntxoog no lawv yuav los mus tos cov neeg laus los tsam cov neeg laus mas lawv ho paub tab lawm os. Ces cov neeg laus lawv haj yam xyuas ntxiv xwb, yog li no poj ntxoog thiaj li los mus tos me nyuam yaus, kom me nyuam yaus tsis paub dab tsi ua xyem xyav xwb ces me nyuam yaus thiaj li kam tuaj pab no na. Ces tus me nyuam ntxhais no nws saib saib, ub, yog xib xub chob xwb. Ces Maiv Tswb Ziag thiaj li hais tias, Yawg, koj ua thiaj ua, kuv mam li kho rau koj na. Maiv Tswb Ziag tuav nkaus lub qab xub tib nriag ua nws rho hlo los, ces hnov tus yawg ntawd mas ntsaj ib suab nrov tsis nrov li. Ces ub, nyob tib pliag li ib ob nas this ua cas loog zog zoo zog lawm ntag lauj. Ces tus yawg ntawd thiaj li tias, Ub, me ntxhais, koj tuaj pab tau kuv lawm es kuv tsis muaj dab tsi rau koj. Ces nws txawm cev tau ib lub qe qaum pob zeb luaj nkaus li taub teg no, muab lub qe qaum no rau koj coj mus khaws cia ua pov haum ua koob ua hmoov rau koj na. Es kuv muab peb daim nyiaj ntsuab no rau koj coj mus khaws cia ua koob ua hmoov thiab. Yog thaum twg peb daim nyiaj ntsuab no qhuav qhuav lawm no ces koj muab ib co cawv coj los tsuag, es nws yuav zoo rau koj. Nyob nyob tom ntej no koj yuav sawv los ua ib tug txiv neeb na, mas koj yuav tau mus thov ob niam txiv nyob rau hauv nej zos uas yog Ntxoov Yias thiab niam Ntxoov Yias nkawd tuaj tsa koj ua neeb koj thiaj li yuav ua tau neeb os. Es koj coj peb daim nyiaj ntsuab ntawm koj mus thiab lub pob zeb ntawm koj mus khaws cia ua koob ua hmoov, seb ib hnub tom ntej no peb puas yuav rov qab sib ntsib lawm nawb mog. Ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li hais rau ob tug me nyuam ntxhais ntawd tias, Me ntxhais, neb coj Maiv Tswb Ziag rov qab mus tsev tsam nws niam thiab nws txiv tos tos nws lawm. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd thiaj li tuav kiag Maiv Tswb Ziag ib leeg ib sab tes, Ho nyob rau ntawm Maiv Tswb ze ob sab tes mas ib sab tuav rawv lub qe qaum pob zeb, ho ib sab tuav rawv peb daim nyiaj ntsuab. Ces lawv nyuam qhuav los kiag li ob peb ruam tom ntej no ces Maiv Tswb ze txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas tus yawg laus laus ntawd hais li ntawd ne? Kuv sim tig rov qab mus saib nws zoo zoo tso, tsam lwm hnub kuv pom nws ces kuv ho yuav cim tsis tau nws lawm. Ces nws txawm ib nyuag tig mus saib tom qab na, ua yog tib tug tsov zaum tib tug txaij nraug zees pem tsob hauv paus ntoo xwb. Ces ua ntshai ceev ceev ces tig loo rov qab los. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd coj nws los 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 txog ntua puag tim ntug zos no ces ua cas suab dev mas tsem ntsuag qees ua tsw ua tsaug puag tom zos tuaj lauj. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd thiaj li hais rau Maiv Tswb Ziag tias, Ub, Maiv Tswb Ziag, wb coj koj los txog qhov no xwb es wb yuav rov qab os. Ces Maiv Tswb Ziag thiaj li tias, Es mus kom txog tom peb tsev mas, twb los txog ib zaug lawm ces mus kom txog tom peb tsev. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd hais rau Maiv Tswb Ziag tias, Ub, thaum wb coj koj es wb tsis ua zoo hais lawv es wb cia li coj koj lawm xwb, tam sim no wb xa koj rov qab los txog no ces lawv cem cem wb li, wb tsis kam mus, wb tso koj no xwb wb yuav rov qab. Ces Maiv Tswb Ziag thiaj li tias, Ab, twb los txog peb tsev lawm ces mus saib peb tso mas los. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd thiaj li tias, Tau los, thaum wb coj koj wb twb tsis ua zoo hais koj cov neeg, wb cia li muab koj coj lawm xwb. Tam sim no zoo nkaus li lawv tsis txaus siab, lawv cem cem wb ces wb txaj txaj muag es wb tso koj no xwb wb yuav maj rov qab mus tsev. Ces nkawd txawm tso plhuav tes ces Maiv Tswb Ziag nyuam qhuav tshais ruam li ib ob ruam ntawd xwb. Maiv Tswb Ziag tig kiag saib rov tom qab na, ua cas ob niag ntawd tsis yog ob tug me nyuam ntxhais ho, yog ob niag me nyuam poj ntxoog plaub hau ntxhov txoog ntuj, khiav cum caj cum ce. Saib saib ua cas ho tsis khiav raws txoj kev no rau puag tim ub ho, ua cas cia li sib huas khiav no rau puag pem hav zoov. Ces ob mas tsem ntsuag qees ua tsw ua tsaug rau puag nram tej pem tej ces Maiv Tswb Ziag los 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 txog ntua ntawm nws niam thiab nws txiv nkawd lub qhov rooj ces cia li vau hlo tsis nco qab li lawm ces nws niam pom dheev ces nws niam mam li los diaj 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 tsa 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 thiaj li tias, Me ntxhais, ua cas koj twb ploj lawm tau ob peb hnub no peb nrhiav tsis tau koj li. Nyob nyob koj ho rov qab los txog ntawm no yog ua li cas rau koj lawm? Ces saib ces ub, Maiv Tswb Ziag tib tug sab sab txog txog siav, tsis muaj ib lub zog li ces nws thiaj tias, Niam, tshaib plab dhau lawm, nrhiav ib qho mov kuv noj. Ces nws niam thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag tau ib qho mov coj los ntse dej tsuag tsuag, muab pub rau nws noj tag nrho, thiaj li rov qab muaj zog me ntsis. Saib ntawm nws ob sab tes ua cas ib sab tes tseem tuav rawv ib lub txiv ntoo, ho ib sab tes tuav rawv peb daim nplooj ntsuab ntsuab xwb. Ces ub, ua cas thaum ntej sab tes no yog tuav ib lub qe qaum pob zeb ci ci sav, ho sab no twb tuav peb daim nyiaj, ua cas ho yog peb daim nyuag nplooj thiab lub nyuag txiv ntoo lawm xwb. Ces nws muab peb daim nplooj ntawd coj los cia thiab muab lub txiv ntoo ntawd coj los mus cog rau ntawm tog tsev. Ces twb nyob nyob tau li ib lub nyuag xyoo tom qab no, ces tus ntxhais Tswb Ziag ntawd twb muaj 13 xyoos twb tiav me nyuam hluas nkauj lawm. Ua cas nws txawm cia li pib vwm lauj, nws vwm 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 ces cia li lam tau lam muab khaub ncaws hle liab qab ploog khiav cuam caj cuam ce rau ub rau no lauj. Ces niam thiab txiv nyuaj nyuaj siab ces thiaj li xav zoj tias, Ub, yuav tau mus thov hlob Ntxoov Yias tuaj saib saib yog li cas tso lauj. Thiaj li mus thov Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv tuaj txog ces Ntxoov Yias saib saib, Ub, tus me ntxhais no mas yuav tau teeb thaj ua neeb saib puas pab nws na. Yog tsis pab ces thiaj li paub yuav ua lwm yam, ho yog teeb thaj yog nws ua neeb lawm no ces qhov no tej zaum yog nws yuav ua neeb nws thiaj zoo li no ntag os. Ces thaum ntawd thiaj li teeb thaj tsuag tsuag teeb kiag lub rooj rau ntawd ces muab coj los zaum txheev tsuag tsuag tag nrho, txhij qhua neeb ntaus nruas kiag ces ua cas ua neeb lawm tiag lauj. Ces txij thaum ntawd los mus ces thiaj li muab tus me ntxhais Tswb Ziag no tsa thaj ua neeb. Tab sis mas nws cov neeb mas yog neeb dab khaub rhuab no na. Thaum yuav ua neeb mas yeej ntoo phuam yeej hlawv xyab yeej teeb thaj thiab, tab sis tau muab ib tug khaub rhuab coj los txawb ntawm ib sab ntawm lub rooj neeb, txhos ib tug xyab rau ntawm tus khaub rhuab ntawd. Mas cov neeb khaub rhuab no mas tsuas hnov lawv hais xwb tsis tau pom kiag lawv ua saib zoo li cas. Tab sis mas cov neeb khaub rhuab no mas txuas ncauj txuas lus nrog dab nkaus xwb no, thiab yog ib co neeb uas leej heev li ua rau sab kho ntsuj kho hlauv, ua rau sab mus rau nruab yeeb tej ntawd lawm mas pab kawg li no na. Ho nyob li ntawm lub noob txiv uas nws coj los mus cog ntawd ces tom qab no yog ib tsob ntoo txij nkaus neeg xwb yeej tsis siab tshaj ntawd li na. Mas cov nplooj mas yog ib co zoo zoo tshuaj li, de coj mus rhaub haus mas yeej zoo heev li no na. Ho peb daim nplooj qhuav qhuav uas nws coj los mus khaws cia ntawd ces thaum twg nws mus ua neeb nws mus kho mob kho nkeeg qhov twg ces nws coj peb daim nplooj ntawd mus. Li tus yawg laus laus thaum tau hais rau nws hais tias, Yog yuav muab coj los siv mas yuav tau muab cawv coj los tsuag no ces thaum nws yuav muab siv ntawd ces nws kom me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais tso zis ywg tag ntawd ces muab coj los mus plhws coj los mus so tej neeg tej mob tej nkeeg, tej plab tej yam tes yam taw qhov twg los xij, mob qhov twg ces muab so qhov ntawd, ces cia li zoo li no na. Tom qab no tus niam tais los yog tus ntxhais Tswb Ziag no mas nws tseem nyob na, nws tseem nyob rau teb chaws Nplog. Kuj tsis paub hais tias nws cov neeb no puas tseem zoo li ntawd los yog puas zoo npaum li ntawd tiag, thiab peb kuj tsis nug kom tseeb tseeb hais tias nws nyob rau qhov twg kiag, es peb ho yuav tau mus ntsib nws, tab sis tsuas hnov hais tias nws tseem nyob no xwb. Es zaj no kuj yog ib zaj luv luv xwb, kuv muab tham los tso tseg li no. Nyob nyob tom ntej no ho nrhiav tau tej lub ntsiab lus zoo coj los mus txuas ntxiv los kuv mam li coj rov qab los tham txuas ntxiv zaj no kom ntev zog rau peb mloog ntxiv mus lawm yav tom ntej. Es kuv muab tham los tso tseg li no xwb.